Tshetshela na wena maluti nkuva ni landzeni. Ya valungu loko samandla va ka va nga chichi lani then ni teka baki liyani vundlwana lani ta ti landza tisemende letiya. Ndza khensa Switshetshela, ntirho wa wena wu sasekile. Ndza tshemba leswaku no i va vonini vakulukumba lava a va tini laniwa hi movha i swipikitele. Eya. I vatirhela mfumo vanhu lavaya. I vatirhela mfumo a va tele ku ta cheka ntirho wa vuhlayiseki bya ntirho wa wena wena Switshetshela. Va nga tlhela va vuya endzhaku ka mavhiki manharhu. Ni lava ku ta mi byela mhaka leyi. Mulungu i te na xiboho xintshwa. A ni ta ku aka ndhuna Xitshetshela mhaka ya tisemende ya tisemende mi pfa mi yi tshikile nyana. Tanihi leswi mi swi tivaka leswaku no a mi lo dyondzela vindhuna lebyiwa mulungu i ni byele leswaku mi tirhele kahle ngopfu. Musa mi rivalanga leswaku mi lo khomela musa. Ndhuna Setsela loko mi chayisa milungu i te ni mi byela leswaku no mi ta hindza mi teka mali yintsanana nyana leyi a mi khenseke hi yona aka vindhuna bya n'wina lebyi bya ku khomela nyana. Mhaka i ku milungu i te i ta lava lava va lava nga ta nghena va va ku na maphephe ya Artitec. Hi ku lava va va nga na maphephe va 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 tini kwalano va kha va fambini va va ku loveni hinkwavo hi vanharhu ka vona se mi ceceriwa se mi ceceriwa yini va nga ri na maphephe. No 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 Setsetse yaleyo ya ku lova ka vanhu a yi twa yaleyo ya maphephe Setsetse yimanyana u nga wari ni ta ka yona. Minijer Botere mi ri ku love vanhu vanharhu na? Ina, ku ve na vanhu vanharhu lava va nga va nga tisa maphephe va lovile swi lo tshika swi humelerile. A va fanele va tisa maphepha ku va kota ku teka xitulu lexi nga tshami hi xitshetshela. Ya ku vuya ka nhlamulo ya wena xitshetshela munhu wa maphepha i kona hi loyi. Mara mu nga ka mu n'wi veka ndhuna bya mehe mara munhu a nga wa ku fika tolo. Eya. I na maphepha. Okay. Ya, i na i va na mahanyelo wena. Hey, i tiva leswi. Mulungu i ri i siku ro hetelela. I tiva leswi. Mulungu i ri loko mundzuku wo tsandzeka ku kumeka i tisa maphepha, mulungu u ta teka xitshetshela a n'wi yisa xikolweni ku ringana mavhiki mambirhi a ya dyondzela ntirho lowu. Tlhelela ntirhweni. Tana tana maphephe mina. Plus va ku ya ni chekela malutu ku ku i dya yini u tshama na mani le ka ka vona ma ni twa xin'wana na xin'wana xa xi vulavulaku i ta ta ni byela. Vaxumi. Ha hi xumile. Hi ngo n'wina mi sale mi zumbe njhani? Ha hi zumbile. Eyi he mhani leswi ni nga hlangana na swona ni nga swi vona namuntlha maendlelo ya vona nkulukumba luya switshetshela ingaku ya dlayetela ku vanhu le ntirhweni maendlelo ya yena i tikomba ingaku no i na xidaja nkulukumba loyi. I lo ndla yini? E maendlelo ya yehe ingaku no exitulwini xa mndhuna a nga la ku ta suka hambileswi maphepha a kalaka a nga ri na wona ingaku maphepha ya yehe i na mhamba nkulukumba loyi. U susiwa exitulwini a yisiwa hansi. E impela i xiboho xa valungu. Hawa na n'we mi nga ta yi pfumela yaleyo yi lwela ntirho wakwe. E mhani hawa a hi titshiki ta vanhu mhaka leyo yi lo ni chavisa hi mamhene ya ni ya wisa yi ni karharisa na na miehleketo kahle kahle. Himpela mi tirha na swilo. E hi tirha na tivaveni a swi swi lavi na ku ofa. Loko wo huma hi gate u ta swi vona. Hallo. Bolwane, kunjhani? Ni ko minjhani buti Maluti? Hi n'wana mhani, eyi ni lorhe swi swin'wanyana n'wana mhani. Ah, milorho yini bro? Lorhe caca xipuku xin'wanyana. Se ku endleke yini? Ta, milorhweni a ku ri na magugu man'wanyana ma ntima. Eh, A ni vona gugu rin'wanyana loko ni pfuka ra ku fana na ro leriya ni lorhe milorhweni. eh. La la ndzeni ka yindlu ni kuma ku cheriwa murhi. Eh, murhi? Ah, mara mihlolo himpela yi dyiwi. Eish. Bro, eh bro. Hi mavolwana lexi ni kume a ni fanele ni yisa mapapila va ni byele ku ni nga humi gede ta yisa ku yini entirhweni. Eh, hayi munhu wa ku i tsandzekile. Ah, i munhu xe xa ku tisa murhi na nhlekani. Hayi mi nga tshiki ntirho hi hi mhaka munhu e buti. E bror. Famba ntirhweni vanhu lava va la ta mi tshikisa ntirho. He mfo leswi ni swi vonaka laha swa ni chavisa. A loko u ze vona munhu a ku tisela murhi na nhlekani a i tsandzeke na vusiku a nga ha na plan munhu waloye. A nyoka yo vona yi lume brul famba ntirhweni wena. A xo chavisela xexo i ntswa yo vukula kunene. A he mfo wo swa ku time yi yi hanya njhani a he mfo i la time yi famba hi lo langutisa mara i nga tshiki ntirho mhaka vanhu brul famba ntirhweni wena. He brul vona n'wanuna u nga chaviseli hi valoyi wena boha bandi ri tiya brul. Mfo mina chave mfo. Okay ho ni vhaya ke.